O sengsara nang jese pano nini baya kaham pano hindi. Piaba nang bono waisa sai to winadi bono no kolok de khlai. Seng kisa misa kok sakano seng borong no belai khano bisas khlai khibiwo. Tabung ni dino rang pusa kari ngenge nini baya salai pano nang bai kok sakala tamdi hindi. Sini lai boseng belai khano rang pusa important rang pusa tongkang ke nang bai jotono tongnai. Je borok nini ukulugo nini bagai hamya sanai nung bai hege bo kaham kena tongnai aba hai borok bai nung pogui phano ta tongdi bo bai nung haluk ta bodi bo bai nung kathaya tongi ma kheno kaham abo nini bondu phano thung eba nini baya phano thung je borok zora bai selai jangnai borok ungkha borokya borok ungkha kaisa keletar nung borok bai kathaya dongi ma khano nini bagai belai se kaham ngai nung borok bai ta tongdi borok bai nung tomong tongkha ke naji bo salsa nini bagai kok hamya sawui nono shas khai khibi nai jephur pano nung sasing tongnani serengdi tamoni hingke seng sasing tongi ma khana sini laibo belai nyo kaham tamdi hindi nini baya bondu bai tongkha ke ne naji bo je samungnon bo khlayo a samungnon no phörengei samung hamya khlayani phörengei khibinai sana thangkangke sengo khasing ma sa warei biskari joni mano phia baseng khasing no ophilei warei bono seng biskari mania ke bono nang tomong no bakhari wi hamjaka hingke nang bono waisa sai to winadi bono no tamuku bija hamjak na hamjagya seng hamjang ma borong no phiri ke sang joto kisiu kokno share khai khibiu abo paithago nono amai ke nang tomong no kok sawi khibi kangke nono paithago hamya khai khibinai nini kok banyo nono salsa nini girlfriend phunang thang nini boyfriend phunang thang nono lasi mongri khibinai nini kok banyo tomong no nang nini nok ni kok nono saya tongi make belai nyoka hamunai Au angka kalayo tini ni video no nor belai nyo sereng mong makana tomong no nor video no ketalangi tongkaba subscribe khlai ready tai share khlai ready comment khlai chadi bahai najaka noroni subscribe khlai mabai ang tini kok sarani belai nyo phanmano video khlainani belai nyo musungo khakhayu nor belai nyo sereng mong makana tini ni video no sada khangke please subscribe kaisa khlai ready share khlai ready comment kaisa khlai ready hambai